Элінсік холінсық есігі іхімні, іхиін табіғын, олын зоғат он жылнудыя ота дабығын, олым болғы оғындыл сывырхын, ойықын нұғырхы, олығым хүнгіхін. Халбыр жывайын хайықын сысықтыл, хайықын мандығын харғыман арымдыл, бурят хылымны, болтындымны хайықынлы. Бурят Оронза Хелша, Ширип Нимбуевич Нимбуев, Яруның әмігі марықтың етік тонтыты, Хорин арбыңдығын сүгін модхын харғыны омығай хун. Татарстаны бурядығы болға түмір түргері мошқу хоты болғыдымны бойын хан, до хатыры болғымы хатаршы хубын, хылы бүшігі үрдімі аспирант Вячеслав Иванов, манийы оқтың абат Сергей Пасад хоты розама баребіпті. Сергеев пасады хажуды оршыдық нудылшын этнопарк биді зорға болуқыя хунзонты хорудық ее еребіпде. Тус амарылтын ғазыры ажылшын, орынго ажыл тұқы, мане бурядуп тұқы хорыжы уғыбы. Нудылшын этнопарк со үлдіп нудылшы ардуды сойыл, байедыл, заншылты уйлы дүбірі болым босытты танылсықы арғы бей. Кейхіді гіре табын қошу мал харқыт. Бурят монголы хиди хиги гірнуд бей. Бухи його горимарын тухерин хэпди. Мане инди хидин жиле торшыда бурят хубун басын хойр ажылла. Одан тиді гири булу боло. Индин бурят його горимар туру нэрахи. Тане нютогархит олоро соғлыржа хорим турудин нэрла. Мане амрылтын қазыр хада нудылшы ардуды ордыны жинхини його горимуды есахин зан-заншыл айлшатта харулха, хонюрхулха зарылғы тэгор ажылла зашодыг юм. Мошху хотен бурядуды ду хатыры бойын хан булғын олынды мадежі болын хай. Тыр булғын байғылығын үржені бойын туйына Батуева бағышулы еші, ойутыды еші хатырты хорғыдық юм. Залу хубуд басығыд хорғылыңға гу аль ажылай хулыр, долон хонығы негі уда соғылыржы, бурят дуға долыжы, бурят хатырнуда хатыржы хорғыдық юм. Thank you.
Эне булгаме хатаршын, хылы бүшігі ердеме аспирант Вячеслав Иванов, оуренго бүрхыды бурят хылымде хоружы, бурядар хайнар хорулдыдык, оншыдык, бүшыдык болынхай. Слава темане хорулдың тане аңқарылды. Жыл бүре оуренго концерт кедік де, табидык де, текде. Мане булгымды мұны ғошат хүнуд ябдык, тедене дұнда. Багана нагане ухи буд горванга хде арванаган куртра. Тихде ойотот, ашудак тихде уже гоша гаранзан явдага. Тихде игедле хоболтунда илдип мургзилте вена. Тихед ушо юнгже хилхе вена. Мане булгам Олон юнда, олон мурсунда хабатадык, тедене дунда, олос хорндын юн орылданут байна кехде, тынды биде худы жылы ортутте, хойр ворман жылы ортутте, биде Москва хотын коллектив болобди, иим инрыздыргыды хуртубди. Тихде ненде ихе байрлат, муно орынгу ажыла стасын я болзу бэнэбде. Бурят хылыге хуғжолғыды түрулғым дамжолғы хада биді славын имі хэнар бурядар хуғрылдықыя орылдықыян ойлғот, ғол асаутыла табиғыпде. Түру үшін кер хүнте нақсы житие зуғалғыда хуғрылдықыда егет хорап. Тегіде сасын хорғолды оржы юн бурят хылыне хэшелді ихы депхитегер худылжы оржы зарим юн ылдыбай программы, бурят хылыне программы харжы. Егерле бурят хлие узже, бурят бышыгы узже, егет хылте болоп. Залу хубут басыгы далхорынгуй, ишин гайхынгуй, бурят хлие оролдыжы узже. Улангуды хотын юрин славы хубунды атлар ирмылзыл гаргыжы. Зорилгы табежы оғыды хылыжы хорвол, ихыл гойы байга. Мошху хатыды ажы хуудык бурядуды ундыгытны сойылы ориал эмхе, ошын жылы торшыды ажыла еболына. Тус эмхен турулыкшы Батыр Дугарович Дугаровай хыгын ажыл хырык, абияс ашы ехы. Батыр Дугаровича оралдолғор босот нютык зоны дымжылгер, сағалғана жыл бөре оқтырдык йоха, мошхуғай бурядуды заншылды баты бүхе орынхай. Одалын зон бөре сорхырбан үргыдык орын бағышке заншылты болынхай. Хыдын жылы орда орыс олысай қол улан талмайды бұхы барылдағар мұрисон бурят барылдашы хубуды хусор үңгіргігді. Хуырықы болуға ориал имхин күйін ажыл ехі. Хожымдо беді тосқа дамжолғы болуға құтысып тепті. Хыдын жылы саны мошқу ходады ажы ходық бурят олысыға ғарбылтай қорғын залу үжинір Маргарита Морозова, Иржена Дандакова болын Юлия Серенпилова босыт Хылыш малыш проект хыжы хилэ. Ямыр юмынхэ инны бухы ажыла хилэп гыжы асудылды Маргарита Игжа Харёсова. Маргарита Морозова тэ мане хорулды. Инны бухы мане ажыл хухы трактор гыжы мультфильмы эхите. Воронеж хотэн Василий Харитонов хухы трактор мультик тане бурят басыгын Иржена Дандакова оршулжы бэнэ гыжы дулға. Тэрэ уйды мини Саша Хубун инны мультик ехы дуртагар хардык байга. Бейбаға оршуылғы, хуғжым табиат негі бұтел болуғы дұртай байғап, харин хушқүртті көй байғап. Кейгет бей Иржейнті танылсы бап. Намды Иржейні бей мультигуде продюсерінуда оршуылғын зубшол абап көбі. Дуң юмын ху бұлым болу, харин доулығы хуңғы бәйінігі жықылы бі. Бей хада хайықына бурят дұжықшын айотытты танылсығын байжы, Дахалай Жамбаловты түріне харолқыдымны екі түргі орзохидор, бурят театры дұжықшы доғымны бүшіжі доулыжы го. Олыс хорымден доуны өдірті, беді түрі түрі үшін ажыла ғарғап дед. Орбадығы басқымына Юлия Англи хылы ұзылғын онул арғар, бурят хылы Заха Дұрытқыл орула. Юлия басқымына ору ғойор зұрдық, екі хонин бодолын өтті бірхі залу үйжей. Беді ғорбан соғылыржы, үшібуде бурят хылы те болуғыға ажыл ебол жүшілі бөпте. Ушу тихіде бурят хылы ұзылғыды тоу құрғығы орын сайт нержі екілін кепте. Тірі сайтыдым не бурят хылы ұзылген онул арғынут, тосқай бурят хылы дәрі контент байқы, доуын, шулығуыт, зорғуыт, гүхі мүтейі бұлдықы ажылны тон ехі байны да. Иржена Дандакова оруш е тон хайнар бурядар доғыржы шадықы шығуы ға, ору ехір орылдыны. Хубуғы ше бурят хылынды хорғықы ғыжы ені бұқы ажылды хабадынып.
посочье зало женерта тога хх ажил ремонтл тебге же хлыбе. На проект угрустун жилде декабрта биде эхлеть. Маргарите танихсать. Ник орот хуум Василий Харитонов. И главный активист, языковой активист, бидин танисулага. Тэгэт Маргарита намай юльте танисула, бидэ курвула. Хайшынгыт ухыбуттыгэ бурят хылые заахы им асудылты тавябди. Тэгэт эны проект бейболога. Хыр як же бэн проект? Ну, муно бүді хүді долон хухтарактырын сейрі гара. Ошо хүдің тауын посту, бүді инстаграм худыстеп ті. Хэшінгіт за ухывуттэгэ хоралдыхы теорите тухэ бэшынып дігэ. Мане подписчикну доктор най хуби жинер залу жинер бен тебе чего ты захан ухибу ты зану бурят хлы зану ну мои проекты да но ют тусул был сен бе беха ух тут не с я мрузну бурят хлы ну хай дурте хай залхурно Сысырлықты ашот түгіт ордор хорылдынаға. Залу жынар та залхурн ұйғор орынғы хубутты, ну, хубутты хорылдытта бі түгжі саннып. Мәне хылын, тұрыл хылын хүгжоғы хырықты Захын наснаса ухибуттыгы хорлысыхы хырыкты. Маны проектыт олон хунут дымжэны. Аршулықшыд би бақшыныр бүшіні ю хырыкты епті. Ямыр тусыл, ну, танда хырыкты бүшіні, дегі тусылдык. Маны гіртейхін, маны жи ауы, Маргаритын жи ауы. Иде урбан зало инженере ажал ехе урокштегар ябажа бенеге хеде алдо болохове. Харен инженерие тим жеде иже аванертен олзаже хорлда гупте. Иде мне басахтенга ажал хехие харат бухигора орлдаже тохуна. Бурятни тугагар болте Александр Сергеевич Татьяна Ивановна Морозовтын ажа баедал басхананга ажал тухай хорубе. Бізді бұқы нағара бұрядны тұқта ажыл хыжы, хойыр босығыда одын болғыпті. Одан басығдайынға мұшқу қоты ерекедің бізді дақа деребді. Мұны нағанайынға амырлтыдығарын қай шадықы зергері өхебудың үнділгі сыныпті. Бұряд орынғы зоғыжы ерет, Сергей Пасад қотыды мәне гірсо орлың әлесі гіртті құршылжы ажығыныпті. Хылыш малыш проект хыжы мәне орлың басығыт ехі депхеттегер әрмізіл ехеттегер орылдыны. Маргарита басқымны өніне бұрат хылынды үшігуге ғорғағайып ғыжа ханыдық. Беді түрінен дейхі дімжініпті. Мағыт бұрат хылында шоғы мәхінен татадық емгі ғыжа беді ханықшыпті. Еңді бұқыды манешке оғызы ғорты бұрат, монғол хеті түшіе шоғым бей. Манай басығыды бағыды бұрат хылы ғорғолды өзіжі хылқыдың беді бұрат нұтықты байғақыда бұрат хылые өзіхі еғтет кежі басығытта хылқыдымны басығытны бұрат нұтығанға туғықы бұрат хылынды ехі дұрытай болыңқы. Оғыдош е тон хайнар ұраш жүгі бол өхивуутты зағы кежі ехі орылдыны. Беді ижи абын ені үрімінзілдің дімжініпте, шадыл соғы хамалсыныпте, зе өхивуутты бұрадар дұғырқы дұрытай болыныпте. Ийма хэхэн ханаатэ, сэсэн сэбэр хара бодолтэ, энэрхэл сэчгэлтэ гэнэ болтаара орулдадыгэн хархада манэ засо ехэ урму зорэг турны. Иржэнэ Дандыковага ижи Сталина Степановна сэлэнгэн эмэгэ ташар нютэг тоонтэтэ. Сталина Степановна Бандарыкцаеватэ манэ хурулдон тэнэ хонэртэ. Мухэ насара вообще ходол бахшар ажнатэ ептэбэ. Тигэдэ муну... Москва, хотя ты говоришь, что тирло башара жила для меня. Не, почему ты не художник, а ты рад бурят, или
зажи силь, а учивут багана хана учивут. Тренинг харжба хотя юнгушек мен дуро бакшут бума. Я мор на то учивут харба хан зажи хотя тим зубуешь бума. Ну их зубы имам те, потому что мне учивут их ажил хижвен гус сан птитигел, но шатлара то сладле я вам птилде. Залу эдих жинер бодадин шажанда оғдошутына, ушивуды хузуктегар хорғана. Нудылшын этна комплексын негі хейгегірті бурхын тахинна. Тері бурханды енеткік орынға Далай Ламен Рамнайтай шажыны хіріксынуды езалу жинер, нудылшын этна паркады ұрғыл болғыжы бұлығылыбы. Сергей Пасады вокзалы тік тунды баяғыл ғыжынырытты иде холды қазыр бейюм. Барышны дәйден басығын Серафим Ратнаева негі. Инди мане бурят зон хогатна ондо ятне зон соларжа амтен иде хол баридек, мане онды хотне хопса хонур умдыжы зорға болғыдык бурят дону дейі шағанадык юм. Хойыр менгі арван зорған онды инди кафеин изин Серафима Эрдениевна ғай хусор Сергей Пасад хотада аңқы тұрушын тиеса ғалғын үнгіргік до. Олон ютыға архетне ха ханаға соларжы дуға долылдыжы, яохоро хатыра. Уни оданы бурят нютыға хағаржа шоғын бурядев ордут, Ихы олоро бухы нерна аднутты бурят сойыл, бурят хылы дымжылсы жи ябыды кежі Серафимыр Ратнаева тодыр хайлыны. Байғыл кафеда олын зон ябыдык, ихы онерхыддык, амтын холы дихие бурят до айылғы шағыны хая, қансы бурят бүші харин илдіп ятына зон ережіл байдык. Гірте захилар боғызу хоушур бүхім бүтейі захидык, хендерну дейі индімне умыргыдык юм. Имылда мошқу хотен бурядуд, Сергей Пасад хотен манден ютаға архет. Бурят хилые хукжожы, илдіп хонерхалте проектнуды езахион бұйылуыны. Бурят оксатарыденға иде холор шихолложы бұғыден ажылхыны. Я кундитті мане ютаға архет, инне холын ютып дүйін. Медиа проекты на хабатанды кентанда хэйни кургенебде, бурят кылье Москва хотады, да уши вурте зажа бэхэндэсін ити хэйни кургенебде, бутынуты да жэнна Маргарита Юли басасыда шо бутсэ бэхэнни сэвэт. Инны мане бурядэ болбасырлэ болон үрдзу муханэ ямады зэгухо, инны кэндулэ бишык, кэхэдэ инны болу бэхэн инчин жүрінкэлэшин зэгухо. Ихим кундыты Иржэнна Маргарита Юлия, бугуды бурядэ хылы, Үндігін сайыл құқжолығын қолын өттіп дөңі медиа проектін өздігілді Москва қотырды Амитардық бұряды өзігіғу үрі дектер қабадығымды түне байырығы көргенесі. Үқсаты тұнанғы үндігін сұйылы сойыл болбасыру, олымды дамжолжы бойын олығы байын түркіне ұрышты бәхін болтығы. Бурят арыт тұмненгі құқжылтыды олыс форумдың негімді ағыл ябылғы байын ағылды түне үндір амызысыны дейіп күсінетке, болу үмкен күрілтелікші ұшма жымбалына балданы бар. Есіпті үмі бұряды болғысырлы болын үрді мұханы, ямын әсет, байыр базы жалсанып, бұряд күлік ұғдолығын түбі тәсірі байыр дәші үш балданы, қанды үлі баға өрін өтігеніне басын үлі үлі басында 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 Үйгөйір үндіпіне хәйнеге құрғынырды, үржәнің бұйын түрмәді мүнде құрғыры көттеген үнекін маңы медиа проекті қабады үндіпіне хәйнеге құрғынырды, бұрят күліге, бұрят солығы, сойыло, дұл қатыра, Москва қатырды, үшіңетте жазы, ұғыт жалу ұзамды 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 Холын ютық медиа проектіні тұрушын шатың тавын қотнаудар ажығуды бұрядуды ажығы әділ. Бұряд хылие яжы ғамныжы, хұғжожы бәдігін қаролын, юхын дамжолғынуд, зорған нетілгінуд әнегір туысы бі. Холын ютықты ажығуды бұрядуд, тұрыл бұряд хылие, оқсатарыданға сойыл туғы, яғы заншылнуды босуд арадуды донды ділгіруылжы бәйәнеге қаролжы дұрытқы бөпті. Холын ютық медиа проектіні ұрғылжылғы бізігіжі болтын әдініпті. Құндыты мәне қарықшыд, ханым жынудара қобалды қайетіне, орын дұрыт құлынуды орыл қайетіне қоленіпті. Дәсен ол жытыра байыртты.